Assalamu alaikum beggúnoré. Aijja uggúa guramikká uggúa kitab forir, uggúa guramikká uggúa boi forir de héçe, ekkán bicí ehem edde ekkán mor cíkka fadinile ekkán gura kahani añí foijjí. Añí báipi de onora beggúnor loi eriyan share gorí. Kahani gán óiye de uggúa sairzoinna uggúa family, guramikká uggúa family, duwa dhoóñr zerfua asé, edde maa baf duizon. Eddin raitta baf ham gorí aiyé de, aiyóre azinna de bát háite boicce. Maye ziín niki yókor bouwe ziín niki fiça banaiye, fiça hín beggún furi giyói. Fiça hín furi giyói, mani fiça háibolla diyé de, fiça beggún furi giyói. Toi góror murubbi híbaye honó ekkán cíkayot sára fiça hín beggún hái félaiye. Mani fiça háiye, háiyore, honó cíkayot nogorér. Toi ziyó íbar bouwe, mani maf saiye, hábir somot añáre maf gorí diyo, añí fiça gín banabir somot añáttu furi giyói. Toi zamaye hoódde, no, fiça to bicí gom óiye. Fiça gín háiyore añáttu bicí moza lager, añí to bicí gom óiye. Toi fiça tiça háiyore, hé, hána fina hái zeéñtte niki raitta gúm zaibolla hítara bicánar mazé zar, bezar bicánat tete zar goi. Héte zerfua babattú fusár lodde, baba, sóiyi ói niki, ziín niki mommaye fiça banaiye, hín bicí moza óiye de ói niki, naki tuñí mommar dil no báñgibolla hoiyó de? Toi bafe ziyán ekkán zuab diyé, bafe ziyán ekkán zerfuare buzáiye, ziníc yían ekkán bicí mor ekkán cíkka fade ziníc. Bafe zuab dedde, ozi duwa fura fiça háiyore añáttu zeddúr nuksan noóibo, añáttu zeddúr befaida noóibo, heddúr befaida añí zeéñtte niki hodún hóraf hotá hoiyúm tor maáre, añí zeéñtte hodún bic edde dordnak ze hodún añí hotá zahír goijjúm, añár bútottu neelaiyúm, bebuniyad hotá añí ziín neelaiyúm, hín loiyóre tor maa dilot báñgi zaiboi edde, añár nizor bútottu yó añí hoñsor ói zaiyum. Hétolla duwa fura fiça há eto hóraf no. Zettór hóraf añí gail diyóre, guccá goríyore añí ziín añár bútottu hotá neelaiyúm, íin óiye de bicí hóraf. Duwa fura fiça hon hóraf no. Manúice yían no báfe, ekkán salonot nun hom óile, bát hábar somot bát ekka goríyore norom ói zailoi, fiça duwa furi zailoi, ítara manúicor monor mazé hoctho di féla. Uggúa insanore, góror bouwore, góror zerfuare gail de, guccá gore. Añárar Rohingya ókkole yían, edde añárar manúice yían no buzé de duwa fiça íin zodi fura háile, duwa bát norom háile, añí mori no zaiyum. Kintu añí ziín niki hodún hotá bic neelair añár mukóttu, bic íine ar zonor zindigire toba gorí félar, ar zonor zindigire nac gorí félar. Hétolla tuñí ki hoór, tuñí ki fiñdor, híin bicí dhoóñr no. Tuáñr mukóttu ki neeler, sic íine tuáñre honde yíanor foriso dede. Sic íine tuáñr dilor edde demakor foriso dede, sic íine. Hétolla gom hotá hoó, nizor mukóttu hámica gom hotáre neelaiyó.